jal anăm dŏ. Anăm mă wai. Tơtơ na. Kar hmâo dăm hmâo anai. Kar hmâo dăm hmâo ngă anai. Kâo čang pô anai, mă pô anai. Anai kar anai. Kâo mă tơ̆. Yơh, yơh, kơ ta lĕ gih dŏ jah yơh. Dŏ jah dăm mơi pô anai pô, đang. Sui đang pô dŏ. Nô, gih dŏ, nô, pem tơlăn, kơ găp mơ̆ tơ, hlâo mă kơ lĕ lơ. Hlâo hmâo ta. Yơh đang anai, anŭn anai. Mă đang hmâo ƀui. Čô kơ đang. Găp mơ̆ tơ, mă kơ bŭk lĕ run weh. Mă mĕn dŏ glông glĕ, kơ dŏ glông glĕ. Mă mĕn tơ, nô, ai đang tơ. 50. 50. Đam 50, anai anai. Ơ, lah, djơ̆ ih dah. 8 phút. Kâo kơ čŏk phút đơi kâo anai. Hă tĕk nao hlâo, tĕk tĕk, wai kơ dŏ, wai čuai. Đam wai pih đu răk. Ôi, đam kơ mơ̆ng nao hiăp yăm. Mơ̆ tĕk đu. Video kơ đam.